froid humide et de vent nasillard. Les flots clairs s'étamaient d'étoupes et de brouillard, et traînaient à travers les champs de verdeur sale. Leur cours se terminait en pieuvre colossale. Les roseaux desséchés pendaient le long du bord. Le ciel, muré de nuit, partout, du sud au nord, retentissait au loin d'un fracas d'avalanche. Les neiges vacillaient dans l'air, flamèches blanches. Et sitôt qu'ils gelaient, des glaçons monstrueux descendaient en troupeaux larges et tumultueux, s'écrasant, se heurtant comme un choc de montagne. Et lorsque les terreaux et les bois se taisaient, eux s'attaquaient l'un l'autre, et craquaient, et grinçaient, et d'un bruit de tonnerre ébranlaient les campagnes. Au sortir des brouillards, des vents et des hivers, les sites avaient les tons mouillés des aquarelles. L'escaut traînait son corps entre les iris verts, et les saules courbant leurs branches en ombrelles. Il coulait clair et blanc dans les limpidités, et les oiseaux chantaient parmi les osailles. Il coulait clair dans les splendeurs et les gaietés. Il mirait les hameaux, tête en bas, dans les baies. Là, sous la chaleur neuve et la clarté des veilles, des chalands goudronnés luisaient dans le soleil. Des vapeurs ameutaient les flots lents de leur roue. Des mâts se relevaient, misaines et beauprés. Et les voiliers géants dressaient sur l'eau leurs proue, où des nymphes en bois bombaient leurs soins dorés. Sur le fleuve, rempli de mâts et de voilures, un ciel incandescent tombait de tout son poids, et Jersey grillait le sol de ses brûlures, comme s'il le couvait sous des ailes de pois. Près des digues bouillaient le limon et la vase. Les pointes des roseaux s'aiguisaient de clarté, et les vaisseaux craquaient du sommet à la base, sous l'accablant fardeau de cette torridité. Plus loin, près d'une passe, le courant sans sable émergeait, s'y tirait de jaunes bancs de sable, que des oiseaux, l'aile au soleil, tachaient de blanc. Le site entier chauffait dans un air de fournaise et semblait menacé d'un embrasement lent. Et les flots criblés d'or charriaient de la braise. En automne, saison des belles pourritures, quand au soir descendant le couchant est en feu, on voit au bas du ciel d'immenses balayures, de jaune, de caramel, de vert pomme et de bleu. Les flots traînent ce grand horizon dans leur moire, se vêtent de ces tons électriques et faux, et sur fond de soleil, des barques toutes noires vont comme des cercueils d'ébène au fil des eaux. Les voix du jour mourant, funèbres et lointaines, roulent encore dans l'air avec le vent des plaines, et les sons d'Angélus tintant de tour en tour. Mais
tout gris vont mourir, et mourir toute flamme. L'appel des passeurs d'eau va se taire à son tour. Voici qu'on n'entend plus qu'un bruit tombant de rame.